Duta Mandiri. Iya, Duta Mandiri. Besok ini pulang nih. Oto ini. DD 7171 AZ. Jadi. Kami dulu masalahnya gara-gara itu berkelahi ki. Siapa tadi malam di sini? Woi, saya mau dulu. Kecap. Jamo HP video.